Di akhir tahun 2023, pasar smartphone semakin menarik perhatian para konsumen dengan berbagai pilihan yang menawarkan spesifikasi tinggi tanpa harus menguras kantong. Berbagai merek seperti Xiaomi, Realme, dan Samsung pun kini mengeluarkan HP dengan spesifikasi tinggi. Tak hanya itu, HP dengan harga 2 jutaan ini juga sudah dilengkapi dengan fitur-fitur yang tidak kalah dengan dengan harga lebih tinggi. Dan berikut ini kami rangkum 7 rekomendasi HP terbaru 2 jutaan terbaik dengan spesifikasi tinggi di tahun 2023 versi update Tekno. Masuk ke rekomendasi yang pertama, ada Xiaomi Redmi Note 12. Smartphone ini hadir dengan spesifikasi yang andal, ditenagai oleh chipset Snapdragon 685 fabrikasi 6 nanometer. Smartphone ini juga menggunakan sistem operasi Android 13 yang dilengkapi dengan antarmuka MIUI 14 serta pilihan RAM mulai 4 GB, 6 GB hingga 8 GB yang juga dilengkapi memori internal 128 GB. Performa kencangnya dibuktikan lewat raihan skor AnTuTu-nya di angka 290 ribuan poin. Dari segi layar, smartphone ini dibekali panel AMOLED dengan refresh rate sebesar 120Hz serta tingkat kecerahan layar hingga 1200 nits. Tak hanya itu, HP ini juga menawarkan dukungan fotografi yang sangat baik berkat konfigurasi triple kamera beresolusi 50 megapiksel wide, 8 megapiksel ultra wide, dan 2 megapiksel makro. Selain itu, HP ini juga hadir dengan dukungan baterai tanam 5000 mAh yang telah dilengkapi dukungan fast charging 33 watt. Jika kamu tertarik, HP ini dibanderol mulai 2 juta sampai 2,6 jutaan sesuai varian RAM. Berikut ini spesifikasi dan link pembeliannya ada di deskripsi atau kolom komentar. Di daftar yang kedua ada Tecno Pova 5 berhasil menjadi salah satu HP dengan harga terjangkau yang sangat menarik. HP ini mengandalkan chipset unggulan MediaTek Helio G99 dengan RAM luas 8/256 GB. HP ini juga berhasil meraih skor Antutu di angka 374 ribuan poin. Sedangkan untuk layarnya pun cukup luas yaitu berukuran 6,78 inci dengan panel IPS LCD. Menariknya HP ini hadir dengan desain bezel yang tidak terlalu tebal dan mengganggu. Bahkan rasio layar ke body yang dimiliki bikinya mencapai angka 84,5%. Beralih ke sektor kamera, HP ini hadir dengan kamera belakang 50 megapiksel serta kamera depan 8 megapiksel. Sektor lain yang membuatnya menarik adalah kapasitas baterai yang cukup besar. HP ini dibekali baterai jumbo 6000 mAh yang lengkap dengan teknologi fast charging 45W. Bicara soal harga, smartphone ini dibanderol mulai 2 jutaan saja. Berikut ini spesifikasi dan link pembeliannya ada di deskripsi atau kolom komentar. Kemudian di rekomendasi berikutnya ada Infinix Note 30. Smartphone ini pun membawa spesifikasi yang menarik dengan mengandalkan Mediatek Helio G99 fabrikasi 6 nanometer dilengkapi dengan RAM berkapasitas 8 256 GB. Dalam tes pengujiannya, HP ini mampu meraih skor Antutu di angka 340 ribuan poin. Dari segi layarnya, HP ini dibekali dengan panel IPS berukuran 6,78 inci beresolusi Full HD+. Panel layar yang dipakai pun sudah mendukung refresh rate hingga 120 Hz. Untuk beraktivitas seharian penuh HP ini bisa menjadi opsi yang cukup pas karena sudah dibekali baterai 5000 mAh yang juga didukung pengisian cepat 45W. Smartphone ini pun tidak mengabaikan sektor lain. HP ini hadir dengan konfigurasi kamera yang terdiri dari lensa wide 64 megapiksel dengan fitur OIS, lensa depth sensor 2 megapiksel dan selfie 16 megapiksel. Bicara soal harga, smartphone ini bisa kamu dapatkan mulai 2 jutaan. Berikut ini spesifikasi dan link pembeliannya ada di deskripsi atau kolom komentar. Lanjut yang keempat ada Samsung Galaxy A05s. Smartphone terbaru dari Samsung ini hadir dengan spesifikasi tangguh dengan chipset Snapdragon 680 fabrikasi 6 nanometer. HP ini juga dilengkapi dengan konfigurasi RAM 6/128 GB. Dengan spesifikasi yang dibawanya ini, Galaxy A05s berhasil mencetak skor antutu di angka 307 ribuan poin. Tak hanya itu, HP ini pun meluncur dengan panel PLS TFT LCD dengan bentang 6,7 inci. Tampilan gambarnya pun akan terlihat sangat baik karena sudah mendukung resolusi hingga Full HD+, serta refresh rate 90Hz. Menariknya lagi, HP ini disokong dengan sektor kamera yang cukup lengkap. Tercatat HP ini membawa lensa utama 50MP, lensa makro dan depth masing-masing beresolusi 2MP. Sementara di bagian depan tersemat kamera selfie 13MP. Bicara soal harga HP terbaru ini bisa kamu dapatkan mulai 2,1 jutaan. Berikut ini spesifikasi dan link pembeliannya ada di deskripsi atau kolom komentar. Berikutnya ada Idol S23 Plus. Smartphone ini ditopang dengan Unisoc Tiger T616 dengan fabrikasi 12 nanometer. Dilengkapi dua pilihan kapasitas RAM, yakni 4 dan 8 GB, dengan menyediakan memori internal 128 GB untuk RAM 4 dan memori internal 256 GB untuk RAM 8. Dengan spesifikasi tersebut, HP ini tercatat mampu meraih skor Antutu V 10 di angka 270 ribuan poin. Sementara di bagian depan, HP ini mengusung layar berpanel AMOLED 6,78 inci, resolusi 1080 x 2400 pixel dan tingkat kecerahan 500 nits. Menariknya lagi, terdapat fitur Dynamic Bar yang terinspirasi dari Dynamic Island di iPhone yang bertujuan untuk menampilkan beberapa informasi seperti kapasitas baterai, panggilan masuk, dan status penguncian layar. Beralih ke sektor kamera, HP ini hadir dengan kamera utama 50 megapiksel dan fitur autofocus serta kamera depan dengan resolusi 32 megapiksel. Bicara soal harga, smartphone ini dibanderol mulai 2,2 jutaan. Berikut ini spesifikasi dan link pembeliannya ada di deskripsi atau kolom komentar. Di urutan keenam ada Realme 10. Smartphone ini memiliki banyak peminat karena alasan harga dan spesifikasi yang cukup ideal. Pada mesin pacunya, HP ini mengusung chipset menengah berbasis Mediatek Helio G99 fabrikasi 6 nanometer yang mampu memberikan performa terbaik dengan konsumsi daya rendah. Dalam tes pengujiannya, HP ini berhasil meraih skor Antutu di angka 401 ribuan poin pada bagian layar. HP ini hadir dengan panel display Super AMOLED berukuran 6,4 inci dengan resolusi 1080 x 2400 pixel Full HD+, dan kerapatan pixel mencapai 411 ppi. Layarnya ini mampu bekerja pada refresh rate hingga 90 Hz. Sementara untuk mendukung aktivitas fotografi, HP ini menawarkan kamera utama beresolusi 50 megapiksel dan kamera depth 2 megapiksel serta kamera depan 16 megapiksel. Jika kamu tertarik, HP ini dibanderol mulai 2,4 juta sampai 2,8 jutaan. Berikut ini spesifikasi dan link pembeliannya ada di deskripsi atau kolom komentar. Kita lanjut ke rekomendasi yang terakhir, ada Samsung Galaxy A23. Di bagian dapur pacunya, smartphone ini ditenagai chipset Snapdragon 680 fabrikasi 6 nanometer dan memiliki kecepatan prosesor 2,4 GHz. Chipsetnya ini juga dilengkapi dengan RAM 6 GB serta memori internal 128 GB. Dengan spesifikasi yang dibawanya ini, Galaxy A23 berhasil meraih skor Antutu tinggi di angka 359.922 poin. Soal tampilannya, HP ini dilengkapi dengan panel LCD 6,6 inci yang menawarkan resolusi Full HD+. HP ini juga menyertakan dukungan refresh rate layar hingga 90 Hz dan pelindung layar Gorilla Glass 5. Pada suplai dayanya, smartphone ini ditopang oleh baterai berkapasitas 5.000 mAh disertai dukungan super fast charging 25 watt. Beralih ke area punggung, Galaxy A23 hadir dengan modul kamera berbentuk persegi panjang dengan sudut diagonal. Adapun konfigurasi kamera belakangnya terdiri dari kamera utama 50 megapiksel, kamera ultra wide 5 megapiksel, kamera depth sensor 2 megapiksel, dan kamera makro 2 megapiksel. Sementara di bagian depan tersemat kamera 8 megapiksel. Untuk harganya sendiri, HP ini bisa kamu dapatkan mulai 2,7 jutaan. Berikut ini spesifikasi dan link pembeliannya ada di deskripsi atau kolom komentar. Itu dia 7 HP harga 2 jutaan dengan spesifikasi terbaik saat ini versi update Tekno. Terima kasih sudah menonton, dan jangan lupa subscribe channel ini serta nyalakan juga notifikasi loncengnya agar tidak ketinggalan informasi, update teknologi, dan produk unggulan lainnya. Sampai jumpa di video selanjutnya.